Yaa. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N na Allah subhanahu wa taala tentu, Mansa baa, Mansa kallanke, Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le marata a la jondiŋolu la, n na a tentu a la mansayaa kaŋ, n na a tentu a la semboo kaŋ. Mansoo meŋ ye a loŋ ko a ye kuu kurundiŋ ke, joŋo ɲanta ka soŋ a la. N sonta Ala la kiitiyo la, inshallah. N sonta Ala la kiitiyo la, inshallah. Moo wo moo fanaŋ taamata meŋ na doroŋ, i si a loŋ ko i ye kuu kurundiŋ ke, Allah subhanahu wa taala be a kuwo ɲiŋ, i niŋ Ala be ɲoo je la, inshallah, ila yawmi din. Bari kuu kiliŋ ne be jee doroŋ, n lafita ka joŋo bee laamandendi wo la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, there is untold story. Kuu le keta, meŋ ye a loŋ ko a maŋ fo. I balanta puru a ye fo. Joŋo bee si laa wo la fanaŋ. Kuu le keta meŋ ye a loŋ ko a maŋ fo, i bee balanta puru wo ye ke. Puru a ye fo joŋolu ye, puru i ye a moyi. M bee ye a kalamuta ɲaameŋ doroŋ, UDP ye petitionoo meŋ dundi Supreme Court. M bee ɲaa ye a je le, petitionoo ɲiŋ, a diyaamoo ɲiŋ taata fo a commenceta, kiitii buŋo startita ka kuwo ɲiŋ kacaa. Wo koolaa la n ŋa a je NPP nkoolu naata naa i ye feŋ dundi, i ye petitionoo meŋ dundi, i ye a je ko petitionoo ɲiŋ, wo te i bondi la, i niŋ feere doo fanaŋ naata kotenke. Ɲiŋ feeroolu bee mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko meŋ keta puru a kana fo. Meŋ keta, i maŋ lafi wo le ye fo. Saayiŋ Gambiyankoolu doroŋ saayiŋ, n lafita doroŋ saayiŋ, ite meŋ faŋo ye a loŋ ko i ye i la kartoo fayi NPP ye saayiŋ, ite faŋo ye i miira baŋ saayiŋ? Ite meŋ ye a loŋ ko i ye i la kartoo fayi UDP ye, i miira baŋ? Ite meŋ ye a loŋ ko i ye i la kartoo fayi GDC ye, i miira baŋ? Ite meŋ ye a loŋ ko i ye i la kartoo fayi, I mean, any other political party ye, bari ite Gambiyankoo meŋ ye a loŋ ko kartoo be ite bulu, anduŋ i laata ko ite mu Gambiya diŋo le ti, i miira baŋ? N ko, i ko kartoo suuɲaata le, i ko hani kartoo maŋ suuɲaa, ite ye wo le fo. I ko karte fayoo maŋ taa kuu, i ko hani karte fayoo maŋ taa kuu. Karte fayoo ɲiŋ taata kuu le. Ali a jiibee. Haa, karte fayoo maŋ taa kuu. Hani karte fayoo taata kuu ke le. Ɲiŋ UDP nkoolu, haa, i ye a loŋ ne buutee le, wo le ye a tinna i maŋ soŋ. Bari karte fayoo taata kuu le. Bari saayiŋ n ko, karte fayoo taata kuu baŋ, a maŋ taa kuu baŋ, n ko, saayiŋ ntolu ko n na beŋ kiitii buŋ kono, ntolu ye a fo bankoo bee ye, n na a fo duniyaa bee ye, karte fayoo ɲiŋ ko a maŋ taa kuu. I balanta, i ye feere jawoolu siti, i ko puru Gambiyankoolu kana a moyi meŋ keta. Allahu akbar. I ko Gambiyankoolu kana a moyi meŋ keta. Saayiŋ ite ko suuɲaaroo maŋ ke. Ite ko suuɲaaroo maŋ ke. Ite ko karte wo le fayita. Ite ye wo le fo de. I ko karte wo le fayita. Anduŋ i ko karte wo meŋ fayita, i ko ite le winta wo karte fayoo to. Bari saayiŋ, ite kiliŋo balanta saayiŋ, i ye feeroolu siti, i ye feeroolu siti, i ye feeroolu siti, i ye feeroolu siti. I ye feere jawoolu siti. I ye feere jawoolu siti puru Gambiyankoolu kana a moyi kuu jawoolu mennu keta. Puru Gambiyankoolu kana a moyi suuɲaaroolu mennu keta ɲiŋ karte fayoo meŋ tambita. Bari saayiŋ Gambiyankoolu saayiŋ, ali si ali faŋo jiibee saayiŋ. Ite meŋ ye a loŋ ko i ye kartoo fayi, m be ite le la saayiŋ. I ye a fayi moo wo moo ye, nte maŋ ɲininkaaroo ke wo to. Ite Gambiyankoo, n ka diyaamu ite le ye saayiŋ. M maŋ tara ka diyaamu political party ye. M maŋ tara ka diyaamu political party ye saayiŋ. Gambiyankoolu, n ka diyaamu wolu le ye saayiŋ, banku diŋolu. Kartoo fayita le haa. Karte fayoo tulita le haa. M maŋ karte fayoo suuɲaa. Ɲiŋ karte fayoo ɲiŋ ne mu karte fayi tilendiŋo ti duniyaa bee kono. Ɲiŋ karte fayoo moo maŋ feŋ ke. Bari saayiŋ ko, Gambiyankoolu ko, a particular political party A political party, a particular political party, wo fele a naata saayiŋ. A naata saayiŋ, a ye karte fayoo la kuwo ɲiŋ taa, a ye a samba, I mean, kiitii buŋ kono. A ko puru kiitii buŋo ye a kuwo diyaamu, ali balanta. Ali balanta. Ali balanta, ali maŋ soŋ puru kiitii buŋo ye a moyi, ali maŋ soŋ Gambiyankoolu ye a moyi kuwo meŋ be keriŋ. Saayiŋ Gambiyankoolu, saayiŋ atolu le ɲanta ka i miira. Wallahi. Meŋ keta ɲiŋ karte fayoo, niŋ a tara nuŋ kiitii buŋo sonta, a fota kiitii buŋ kono. Billahi, Gambiyankoolu be ali buloo la ali kunto le. Meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, wo keta nuŋ ɲaadii le? Gambiyankoolu be i buloo la ali kunto le, i ye a fo meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, a keta nuŋ ɲaadii le? Meŋ keta nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo keta nuŋ ɲaadii le? But baasi te jee, m be meŋ fo la UDP diŋolu ye, m be meŋ fo la moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu lafita ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. Janniŋ karte fayoo ka sii, tooɲaa be koyi la. Janniŋ karte fayoo ka sii. Janniŋ karte fayoo ka sii, tooɲaa be koyi la le. Niŋ a bota Ala bala, janniŋ karte fayoo ka sii, tooɲaa be koyi la le, Gambiyankoolu be a loŋ na le meŋ be keriŋ. Baayi banku diŋolu, i ye ɲapi banku diŋolu kaŋo kaŋ, i ye banku diŋolu kaŋo muta. I ko banku diŋolu la tooɲaa ɲiŋ te loŋ na. I ko kuu kuruŋ kuruyaa meŋ bee keta, i ko kuruyaa ɲiŋ te loŋ na. Kundiŋ, kundiŋ. Kundiŋ, diŋ, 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 diŋ. Wo doroŋ, wo le ye a tinna, i ye Gambiyankoolu taa, i ye i bali, i ɲanta ka meŋ soto. Kundiŋ doroŋ. Haa, tooɲaa la, ali ɲanta kodoo joo la le. Haa, bari ali ye kodoo joo le. Ali ɲanta kodoo joo la le, haa, bari ali ye kodoo joo le. Bari kabiriŋ ali ye kodoo joo, ali ɲanta ka a fo peresidaŋo le ko n na kodoo joo le. Haa, bari ali maŋ a fo peresidaŋo ye de, ali la looyaa ɲiŋ, ali ye a fo wo ye le. Bari ali ɲanta ka peresidaŋo la safee, ali maŋ ɲaŋ na ka a fo a la looyaa ye. Ali ɲanta ka a fo peresidaŋo faŋo le ye. Wo doroŋ. Three motions wo le naata. Motion fuloo ɲiŋ bee, i ko i ye meŋ fo jee, a bee fanaŋ ye a kenseŋ. Three against one. So two against one. Two against one. I ye Gambiyankoolu kaŋo taa, i ye a fayi banta. Two against one. Three motions wo le naata. Three motions. Three motions wo le naata, three motions. Ɲiŋ three motion o meŋ bee naata, two bee, i ye a bee fayi. Two bee, two motion o muŋo bee, i ye a tandi le ko they have no ground. Only a single motion. Meŋ ye a loŋ ko kuu kiliŋ doroŋ, kundiŋ kiliŋ doroŋ. I ye Gambiyankoolu bali puru ka tooɲaa ɲiŋ je. I ye Gambiyankoolu bali puru ka tooɲaa ɲiŋ lamoyi. Gambiyankoolu be lafiriŋ opportunity meŋ na ka a je ko, I mean, level playing field. President Barrow le Gambia.